paciente Rosalba. Hoy le estamos entregando su posicionador articular para mejorar su disfunción de ATM. Rosalvita, gracias por escogernos. ¿Cómo te has sentido? Amoldándome a mi nueva placa. A tu nueva placa. Ella ha sido paciente de placa de toda la vida, pero esta vez un posicionador articular que lo que va a hacer es dejar la articulación encéntrica. Ese es el objetivo de este posicionador. Entonces en 8 días nos vemos nuevamente. Gracias por escogernos y esperemos que pases estos 8 días con tu nuevo posicionador. Muchas gracias. Gracias. Chao. Ok, chao.